Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-akini n tṣebḥit n wass-akini n lexmis, 25 mayu 2023. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi kra isallen di tṣebḥit-akini tamezwarut. Akken d-twalam uqbel, ulac ageffur akka di tṣebḥit-akini tura. Lmeɛna-s d iṭij cwiya, da d iṭij, da yettuɣal-d, isigna ttuɣalen-d bac yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur. Donc mazal ur d-yuɣal ara yiṭij complètement, akka t-id-nura dinna, le soleil de retour un peu, ciṭuḥ kan. Donc voilà, bɣiɣ kan ad d-awiɣ akka di tṣebḥit-akini ɣef wayen i d-yettilin, akken teẓram lweqt yettɛedday, isallen ttɣawalen. Tamezwarut, d ayen i d-iffɣen akka tettwalim i la bande-akini ar d akessar, anda i d-qqaren belli tarbaɛt, l'équipe senior, tarbaɛt n la JSK, ad turar tameddit-akini ɣef 6 n tmeddit, tarbaɛt les U21, la réserve. Lmeɛna-s ass-akini, Buzidi akked Ben Safi, kul yiwen ad ixdem lmeǧhud-is war ad tt-yawin. Ur ttili ara le jeu de coulisses, bien sûr, kul yiwen d acu i ccɣel-is, mais l'essentiel ad uraren tameddit-agi, ad nwali ma d la réserve ara tt-yawin neɣ d l'équipe senior. C'est déjà ça, mais en même temps, c'est l'occasion, bien sûr, i Buzidi bac ad iheggi tarbaɛt-is i temlilit i d-itteddun ass n 30 mayu di Sṭif, deg unnar n 8 mayu, donc anda ad taɛer temlilit s waṭas. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ad nawi diɣenni, surfet-iyi cwiya, sɛiɣ un problème de souris. Ay, ay, ay. Un problème de souris. Llan wid i ɣ-d-yennan d acu i d lmeɛna CRBTO, CRBTO. Llan wid yenwan qqaren-as Cabab Rriyaḍi Baladiyat Tizi Uzzu, netta yadɣa mačči akka i s-qqaren, qqaren-as Cabab Remz Baladiyat Tizi Uzzu. Zik qqaren-as l'Association Sportive de Tizi Uzzu, la STO. D takini i d tarbaɛt n temdint n Tizi Uzzu, pratiquement, yetturaren surtout deg unnar n Ukil Remḍan, ideg i tetturar zik la JSK. Donc voilà, CRBTO, d wakini i d isem-is aqdim, la STO. Donc voilà, c'est d yiwet n terbaɛt diɣenni i izemren ad d-taẓ ar zdat, ad d-tali s leɛqel, s leɛqel, akken xedmen di terbaɛt n Uqbu. Ad nuɣal ɣer les demi-finales la Coupe d'Algérie, akken teẓram, azekka ad d-tili, normalement ad d-tili la première demi-finale gar la Ṣawra akked Cclef, ɛla ḥsab ahil la FAF, ad d-tili ɣef 6 n tmeddit deg unnar Milud Hadfi n Wehran. Meɛna akken teẓram, Muḥemmed Zerwaṭi, aselway n la JS Ṣawra, ur yeqbil ara aya, ur qbilen ara akkit les Beccari, ur qbilen ara ayakini, nnan-ak amek akka d nekkni i d-yeffɣen ad d-ruḥen ar unnar-nneɣ. D acu kan, am nettat am terbaɛt n Magra diɣenni, ur sen-yeɛǧib ara lḥal acuɣef Magra ass n ssebt ɣef 6 n tmeddit deg unnar n Ccahid Ḥemlawi di Qsenṭina, ula d nutni nnan-ak normalement ad d-rzun ɣer unnar-nneɣ bac ad uraren timlilit-akini. D acu kan, la FAF nnan-ak teffeɣ-d une décision bac ad nili demi-finale, ilaq ad d-tili la VAR deg-s, la vidéo assistance référée, c'est-à-dire la vidéo d'assistance des arbitres. Ilaq ad tt-sxedmen di les demi-finales. Ɣef wayakini, ifi ilaq ad ur respectin ara tuffɣa, amek ilaq ad d-ilint, normalement, tin d-yeffɣen d tamezwarut, ad d-terzu tis snat, ad truḥ ɣur-s ɣer unnar-ines, akken wulef akkit les éliminatoires, teqbuct n ddabex uḍar. Donc, ɛla ǧal la VAR i xedmen akka, alors que imahat, yeɛni, imahat la VAR-agi zemren ad tt-neqlen, ad tt-xedmen di Beccar, ad tt-xedmen di Magra, ayen ur tt-xeddmen ara. De toute façon, tetteddu ad tettwaxdem dinna. Parce que d acu, c'est des équipements, les caméras à placer, bac akken pour enregistrer, u diɣen i ticki l'arbitre yesɛa un doute, ilaq ad iruḥ ad t-iwali, ad iwali amek ad tili une équipe technique, bien sûr, performante, yeqwan aṭas n wid i d-ittekkin deg-s. Donc, ilaq ad ssiwḍen ar waya. Qqaren-ak aseggas i d-iteddun, imahat ad tt-xedmen akk deg inurar n tmurt n Lezzayer, ur neẓri ara, ad nwali tura. Mais ayakini yeǧǧa-d lɣiḍ gar trebbuyaɛ-akini, u diɣen rnu-yas akka la JS Saoura, bac ad truḥ ad turar di Wehran, les déplacements, les supporters-ines, amek ara d-yili wayakini. Llant kra nwala, par exemple, Cclef, nesla belli ttawilat uneqqel les supporters, llan wid i sen-iheggan i wayakini. Est-ce que di Beccar ad asen-xedmen aya neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Donc, takini, nenna-tt-id kan akka ɣef les supporters, le déplacement i Beccar, ama d Wehran, ça coûte de l'argent, leɛtab, et cetera, et cetera. Lweqt ideg ar Cclef teqreb, Cclef Wehran teqreb, bien sûr, voilà. Kif kif diɣenni, CRB akked NC Magra, c'est la même chose, les déplacements n les supporters, wara ixellṣen, amek ara xellṣen, amek ara d-awin les supporters-nsen. Donc, d wakini i d aɣbel i d-ittilin. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit-akini. Nniɣ-awen mazal ur d-yeqqil ara yiṭij complètement. Mazal yettezzi ugeffur, yezmer ad d-yuɣal. Donc, voilà, pour le moment, ha-tt-an lḥala, tettwalim-d akka srid tamdint n Tizi Wezzu, anda yetteffeɣ-d yiṭij, yettuɣal, yettruḥ, yettuɣal. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ. Ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. Ma yella kra, ad wen-t-id-nini, d-nawi. Qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d d Kabylie News Télévision. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Balak awal kan ttuɣ ur t-id-wwiɣ ara ɣef la presse, d acu d-yellan ass-akini di la presse, compétition ass-akini yewwi-d ɣef terbaɛt n la JSK, i d-yenna ttheggi ad texdem tagrawla-ines de la saison prochaine, meɛna-s ad tserreḥ i yimyuraren, ad d-tawi imyuraren nniḍen. Voilà, c'est le, yebda le mercato en quelque sorte, wwin diɣenni akkagi dɣa ɣef Ouattara, nnan-d Ouattara ur s-tserriḥ ara la JSK, ḥaca ma s lexlaṣ, ilaq idrimen, il faut des sous, il faut payer. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, uqbel ad ruḥeɣ diɣenni, tawraqt-agi n ddemma n ṣṣbeḥ, uqbel ad ruḥeɣ, ad wen-d-iniɣ nesɛedday-d akka des annonces tura. Ma tesɛam une annonce neɣ tebɣam ad tt-id-tessikim yid-neɣ imi ara nfak tadwilt, ad nesɛedday-d des annonces. Ma tebɣam des annonces, ad ten-id, yiwen yebɣa ad yezzenz kra, takeṛṛust, neɣ ad yezzenz ayen yebɣu, neɣ yettqellib ad yaɣ kac ḥaǧa, ad t-id-ixdem l'annonce, ad ɣ-tt-id-iceyyeɛ, d acu ad d-iseddu, bien sûr, ad d-iseddu nnumru n tilifun-ines, iɣur ara s-ssiwlen, Voilà, ad aɣ-t-id-iceyyeɛ, nekkni ad t-id-nexdem, ad t-id-npartaji, balak c'est l'occasion, ad ken-id-taweḍ une occasion ad tezzenzem ccɣel-nwen. Ma tesɛam un commerce, tesɛam ayen yebɣu yili, un commerce, une activité, neɣ tebɣam ad d-thedrem fell-as, ad txedmem une annonce fell-as, ceyyɛet-tt-id, nekkni ad tt-id-nesɛeddi bla mzeyya, akken qqaren akkenni, ad tt-id-nuqem. C'est une information d'utilité publique, ad tt-id-nexdem, ulac aɣilif fell-as. Donc, voilà. Dɣa akka ciṭuḥ, ad fakeɣ kan tura, ad wen-d-nesɛeddi kra n les annonces, nesɛedda-tent-id déjà, ad nɛiwed ad tent-id-nesɛeddi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.